Görmüş olduğunuz bu yaratık insan ve hayvan DNA'ların karışımından ortaya çıkan hibrit bir yaratık. İki bilim insanı insan neslinin sağlığını devam ettirebilmek ve onlara katkı sağlayabilmesi için hayvan DNA'larını karıştırarak farklı türler ortaya çıkartıp bunlar üzerine deneyler yapıyorlar. İlk basın lansmanında çıkarmış oldukları enteresan yaratıklar çok büyük bir fiyaskoya sebebiyet veriyor. Bu nedenle firma onları işten çıkartıyor. Fakat bu sefer DNA'ları insan DNA'sıyla karıştırıp gizli gizli farklı bir yaratık üretmek için çaba sarf ediyorlar. Sonunda ortaya çıkan bu yaratık hem bir hayvan kadar vahşi hem de bir insan kadar zeki. Önceleri kendi çocukları gibi gayet iyi eğitim alabilen, harfleri kullanabilen bir yaratıkken büyüdüğü zaman işler pek de umdukları gibi gitmiyor.